¿Sabías que los perros son más que solo mascotas? Ellos tienen una profunda conexión con la naturaleza. Estos animales, descendientes de lobos, han mantenido instintos que los conectan a su entorno. Su sentido del olfato, increíblemente agudo, les permite detectar olores a kilómetros de distancia, ayudándoles a explorar el mundo como lo harían en la naturaleza. Además, su comportamiento social refleja su historia ancestral, donde el trabajo en manada era vital. Pasear con un perro no solo les brinda ejercicio, sino que también les permite experimentar su entorno de forma activa. ¿Cuál es la curiosidad que más te sorprende de los perros? Déjanos tu comentario y síguenos para más datos interesantes.